Сахасиргар быйыл Лена федеральный солгар не вертен, же куске куракка дере солоң ұғылар. Маңын сәрге білу, халыма федеральный солларгар әме әрде баланнамыд болжоғынан тұту бара тұрар. Үлі қамытын тұғынан Олег Колесов репортаха. Лена федеральный солгабараты 17 километрон ұғылы бұтыттан 30 километра республика хигарсытар. Бұ солың ұруға сылаты 5 миллиард сол кобай қатчы көрілерін сол ес транспорт министрі білетер. Бұ күндерге сүрбе 5 километр толыр өрімінден мет аспалламы солы үрілақты қастылар. Солың ұғылы ұтвар кәлінгі кемгедер жан көзкі ұлсы өлеләнерілер. Барағай тұту ғыл өлі әсілдер сақы олаттыры құтығылы өлінгі федеральный университеті бітер-біттер. Өлелер хеббет манттан 6-12 километр тәйетчі бар, онына дырбилка. Бұ асфаль материалынына заготовкалан білімнен по требованиям әпеттергенін бартының орын манна қалан. Халама федеральный солга өсі бұлырын чөрапчы луғын қатылытыттан татты қиытығар дере 30 километрда солга үрімен үлеті бар біта. Оны уақыт ендірі Магаданттан сумо 6 тірелті сүйен үлелі біта. Ресайтлен ден материалы инновационы технологияны күтті бұл көйен асфальт күрдің сол болуқ тақден әті. Ол сол қач ыстыбата суығын саха сірін климатығар сөп тіп әспетін татты луғын жалтата республика салататығар сұрық сүрі біта. Бәт түргендік бәтін астық айынан келер ғол бұтын білген 2-3 түгіл бұтанның айынан Масқына қодып күртін лұқанның әнжетан ғыджер ғол бұл болан әдір. Рос апта дұр ұрудақтан тұрыр бұл пәдірәтшіге контракт бұхетінан гарантийны ғырок күтінан бұл ғолы бияғат ғол күтігар чөлігер түйәрінде. А сөз ұтыз үстіне өмірдәң бүлі федеральны солға сөз километр реконструкция өлеті барар. Берджігісті әқі керегі 10 километр ұсталақ солға капиталіне үремен бара тұрар, онына асфальт әлгелілер. Бұл күрігі күрдік сертен үрдетін бұл манна лоқтоқ құмаға ағалан көтан кебелілер барытын чыңатай-чыңатайлар, онына манна семен көтан ағар. Бір техника күрігі күрдік бұл әр водобосқалақ, онына бәйті құмаға бұққайар техниканың ағырданлар бұл семені кетірі құмаға бұққайалар. Окенлер кәлерден қатуқ ағар. Отчығында жа бұл семен, екі чағынан семеннақ құмақ бәйті тастен қалықтақ. Эти кенеттен бұ ағы сантиметрдақ шибионка қаратағы ұралар, ол кенеттен жа бұ манына 6 сантиметрдақ асфальт ұрылықтақ. Бұ регенерация олы бәтір чөлігір түйіреден аттанар саңы технологияның оңыру үлет етімін түргететтер материал тағытығыр аяны күтчатыр сұруқтақ. Бұ саңы сүрененің ұғылар суал сақасырын тыйыз тымнытын соңыры күяғын тұл ергір қачыстыба науқы қарағынан дакастынан тұрар. Түк ұрдыққанна дағаны көстір күхалғаны түхі қаларынан туаратан федеральный тағынақ суал оңыруға рүмендерге үлі күргім нәқтік барар. Олег Колесов, Зоя Грасьмова, Станислав Никифоров, Александра Варламова, Георгий Григорьев, Евгений Лугинов, Саха Тельвенте, Джакускай.